Ko e makatuʻunga ʻo ha ākonga ʻa e ʻEiki. Ko e makatuʻunga ʻo ha ākonga ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ko e Tamai Māʻoniʻoni, ʻoku ne ʻafio mai kiate kitautolu mei hono māʻoniʻoni. ʻOku ou fakatapu ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻe tafaʻaki toʻomataʻu ʻo e Tamai. Tuʻunga ʻetau sio ki he ʻOtua, sio mei he ʻOtua, fanongo ki he ʻOtua, pea lea mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi he ʻAlo ʻoʻona. Pea ʻoku ou fakatapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e lotolotonga ʻo e ʻOtua ki hotau lotolotonga, ʻene fakanofonofo kitautolu ki he māʻoniʻoni pea mo e moʻoni ʻo e ʻEiki. Fakaʻapaʻapa lahi, faifale tangata, faifale ʻofefine, talavou mo e finemui, pea aʻusia ʻetau fānau. Tau fakafetaʻi kotoa pē ʻetau aʻusia mai ʻa e ʻuluaki Sāpate ʻo Sepitema 2025. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi, ko e meʻa lahi ʻaupito eni ʻetau aʻusia mai. He ki he Kalisitiane, pe mate, pe moʻui, ko e koto fakakoloa. Ka ko ʻetau kei fesiofaki heni, ʻi heʻetau taimi ʻoku kei ʻomi e manava moʻui mo kitautolu, ko e fuʻu mataʻikoloa lahi ʻaupito ia ʻa e ʻEiki. Heʻene ʻomi ha faingamālie ke tau feohi ai mo ia, fakatonutonu hotau ngaahi hala, fakatonutonu hotau ngaahi laumālie, fakatonutonu hotau ngaahi loto, ke papau ko e ʻuhinga ko e hala fononga ʻoku tau teu atu ki ai. Happy Father's Day atu ki he siʻi kau tamai kotoa pē, tau ʻiloʻi kotoa pē, toe fakamanatu eni e Sāpate Tamai ʻi he fonua ʻoku tau nofo ai. Kae ʻatā muʻa moʻoku, tuku muʻa e folofola ʻa e ʻOtua ke ne lea mai kiate kitautolu. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku toʻotoʻo mai, fakamaʻunga ki ai e talanoa ʻoku pehē, ko e makatuʻunga ʻo ha ākonga ʻa e ʻEiki. Ko e makatuʻunga ʻo ha ākonga ʻa e ʻEiki. Huluhulu pē ia mei he Kosipeli, Luke vahe 14, veesi 20 mo e 27, ʻoku pehē: Kapau ʻoku ʻikai ke fehiʻa e tangata ki heʻene tamai, mo ʻene faʻē, mo hono uaifi, mo ʻene fānau, mo hono ngaahi tokoua, mo hono ngaahi tuofāfine, ʻio, mo ʻene moʻui ʻaʻana foki, neongo ʻene haʻu kiate au, ka ʻikai te ne faʻa hoko ko ʻeku ako. Pea ko ia ʻe ʻikai fua hono kolosi ʻo muimui kiate au, ʻe ʻikai te ne faʻa hoko ko ʻeku ako. Kaveinga ʻoku pehē mai, ko e makatuʻunga ʻo ha ākonga ʻo e ʻEiki. Talanoa fisifisimuʻa ʻaupito eni ʻoku fai ʻe he ʻEiki he ʻaho ni. He kapau te tau fanongo he talanoa ʻa e ʻEiki he ʻaho ni, pehē lau ko ē he folofola, ko e konga kimuʻa he talanoa ko eni, naʻe talanoa ai ʻo pehē naʻe tuku ʻe he ʻEiki, naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo teuteu ʻene kātoanga. Talanoa fakatātā foki e ʻEiki. Ko e tuʻi naʻa ne hanga ʻo teuteu ʻene kātoanga. Pea maau ʻene kātoanga, pea ko kinautolu naʻe tala ki ai ʻa e kātoanga, naʻe ngaahi ʻulungaanga, ngaahi ʻulungaanga naʻe hā meiate kinautolu. Talaange ʻe he ʻEiki, ʻalu, ui kinautolu ke nau haʻu. ʻAlu atu ki he tokotaha ʻuluaki, ne talaange, ʻoku moʻua, ko e ʻuhinga ko ʻene kelekele. Tokotaha hono ua, ne talaange, ʻoku moʻua, ko e ʻuhinga ko ʻene fakatau ʻene fanga kiʻi pulu. Pea ko e tokotaha hono tolu, ʻoku moʻua, ko e ʻuhinga naʻe toki ʻosi fai ʻene mali. Pea ko e foki mai ko ē tamaioʻeiki, naʻe pehē he lau e folofola, naʻe tuputāmaki ʻa e tuʻi, pe ko e ʻeiki ko eni. Nau nofo fakalaulauloto ai he kiʻi foʻi konga ko ia. He ko e ʻuhinga ko e talanoa e folofola he ʻaho ni ʻoku tafe ʻene talanoa mei ai. He ʻoku fakatuʻutāmaki, pea ʻoku fakalilifu. He ko hono ʻuhinga, kapau ʻoku ʻi ai ha ʻouna, kapau ʻoku te hanga ʻo ʻomai ha tokotaha ʻoku ngāue maʻa kita, pea te ʻave ange e ngāue maʻana, ʻave ange e fale maʻana, pea te ʻave ange e fanga monumanu maʻana, pea kapau ko e kelekele ʻoku nofo ai ko e meʻa ʻa kita, pea hoko e meʻa ʻoku te mahuʻingaʻia ai, pea te talaange ki he tokotaha ʻoku nofo ʻi he malumalu ʻa kita, ke haʻu ki he meʻa ʻoku te mahuʻingaʻia ai, pea ne pehē mai ʻe ia ʻoku moʻua ʻi he meʻa pē ia ʻoku kākunga tonu kia kita, ʻoku fakalilifu. Naʻe ui ia ʻe he ʻEiki he Fuakava Motuʻa ko e kia kekeva. ʻOku fakalilifu ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Ke ke nofo ʻi he kelekele ʻa e ʻEiki, langa ho fale he kelekele ʻa e ʻEiki, pea ko e monumanu ia ʻa e ʻEiki, pea pehē atu he ʻEiki ke ke haʻu koe ki he meʻa ʻaʻana pea ke tango koe moʻua koe ʻi he meʻa pē ia ʻa e ʻEiki. He naʻe lea e ʻEiki heni, tafe talanoa. Pehē ange e ʻEiki. Ok. Pehē lau e folofola naʻe tupu tāmaki lahi e ʻEiki. Pehē ange e ʻEiki, mou ō. Ko e konga folofola eni ʻoku tali, fuofua ʻasi, pea ʻoku ʻasi ai ʻoku tali he ʻEiki ha faʻahinga taha pē. He ko kinautolu naʻa ne fai ki ai ʻa e kātoanga, kuo nau maumauʻi. Kuo nau maumauʻi ʻa e koloa lelei mo e koloa ʻia ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻa e fakakaukau mo e laumālie tuʻi. Mou ō. Uki mai. Pea pehē, ʻalu, uki mai. Toe haʻu, teʻeki ke fonu, talaange mou toe ō atu. Haʻu, uki mai. Uki mai ʻo fonu. Ko e foʻi nofo ko eni pea ko e veesi 24 leva, ko e talanoa, kiʻi foʻi talanoa ko eni pea toki hoko ki heʻetau konga tohi. Ko e kiʻi foʻi konga lea eni ʻa e ʻEiki naʻa ne pehē: He ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻe ʻikai ha taha ʻi he kau tangata ko ia naʻe tomuʻa tala te ne mama ha meʻa ʻi heʻeku kātoanga. Kapau naʻa nau moʻua, pea ko e fakaʻosi te nau, heʻikai ke nau fakaʻosi mai ki he ʻEiki. Ē? Kapau te nau ʻalu pē ʻo moʻua pea nau ʻalu ai pē. Heʻikai ke nau toe fetaulaki mo e ʻEiki. ʻŌ, ʻio, haʻu moutolu. Ka ko e talanoa e ʻEiki ko eni, neongo te nau moʻua, ko e foʻi hala ko ē te nau lue ai ʻoku taha pē ia. Te nau foki kotoa mai pē ʻo fakaʻosi mai ki he ʻEiki haʻana nautolu. Pea ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki ʻoku pehē, heʻikai te nau mama ʻi ha meʻa ʻe taha ʻi heʻeku kātoanga. ʻI he tuʻu e talanoa ko eni, ʻalu hifo ki he veesi 25, hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻai e talanoa ʻa eni. Talanoa ko ē ʻo e konga tohi ʻo e ʻaho ni. Talanoa foki e konga tohi ʻo e ʻaho ni, veesi 25 ʻoku pehē: Pea naʻe ʻi ai ha ngaahi fuʻu kakai tokolahi naʻe fononga fakataha mo ia. Manatuʻi foki ko e talanoa ko eni ʻa e ʻEiki. Tafe ʻene talanoa mei he ʻosi ʻene tala kātoanga holo. Tala kātoanga ke haʻu, haʻu ʻa e kui mamatea mo e masiva, haʻu. Talanoa leva e ʻEiki he veesi 25, neongo hoʻomou haʻu, ʻoku ʻi ai e makatuʻunga. Ē? ʻOku ʻi ai e makatuʻunga. ʻAlu leva e talanoa fakatātā, ko e talanoa eni ʻa e ʻEiki eni. Hanga he ʻEiki ʻo ʻomi e talanoa ko eni, kapau te te nofo fanongo ki he talanoa, te te sio kita ki he anga e talanoa, hangē ʻoku tuʻu faikehe, hūfanga fakatapu, ʻa e anga e talanoa. Talanoa ko e ʻEiki naʻa ne pehē. Ko e kaveinga ʻoku pehē mai, ko e makatuʻunga hoʻo ākonga e ʻEiki. Talanoa leva e ʻEiki naʻa ne pehē. Sio e ʻEiki ki he tokolahi fuʻu kakai. Ē, tau ʻosi fakaʻuta atu pē tautolu, kapau ko ha taha ʻoku haʻu ʻo fai ha mana. Fakaʻā e kui. Fokotuʻu e heke, pipiki. Pea ne fakakoloa. ʻA ia ko e foʻi matapā ki he ʻEiki ʻoku fālahi ʻaupito ia, sio e tokotaha kotoa ia, ʻō, ko e tokotaha totonu eni te u muimui ki ai eni. Ka neongo hoʻo muimui ko ia, talanoa e ʻEiki he ʻaho ni ko e tokosiʻi pē ʻe hoko ko ʻene ākonga. Ko e tokosiʻi pē ʻe hoko ko ʻene ākonga. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi makatuʻunga ia. ʻA ia te tau fai kotoa pē lotu, te tau fai e ngaahi ouau, te tau fai e kātoanga, ka ʻoku ʻikai ʻuhinga ia te tau hoko ai ko ha ākonga e ʻEiki. Ko e lea e ʻEiki naʻa ne fai heni. ʻOku ʻi ai e ngaahi makatuʻunga ia te te hoko ai ko e ākonga e ʻEiki. Ko e lea e ʻEiki naʻa ne fai. He ʻoku tau fakaʻuta ange pē kapau ko ha pisinisi ha tangata, ha owner. He ko e talanoa ʻa e ʻEiki ko eni, ko e talanoa ʻoku mafatukituki ʻaupito. He ʻoku tau fakakaukau, ʻoku tau ō mai pē tautolu ʻo lotu. Fakatokangaʻi ange tuʻu e talanoa ʻa e ʻEiki ko eni, ko ʻene taumuʻa e tokotaha lotu, ko e taumuʻa e ʻEiki kia koe pea mo au, ke ta hoko ko e ākonga ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke toe taumuʻa e ʻEiki ki ha meʻa kehe. ʻIkai ke taumuʻa e ʻEiki ke ke haʻu ke ke muimui ki ha tangata he lotu, muimui ki he siasi. Ko e taumuʻa ʻa e ʻEiki kiate koe pea mo au, ke ta hoko ko e ākonga ʻa e ʻEiki. Ko e taumuʻa ʻa e ʻEiki. Ko e taumuʻa ʻa e ʻEiki ke ta hoko ko e ākonga. Pea ʻai leva e ʻEiki e talanoa fakatātā ko eni ki he ākonga. Kapau ʻoku ʻikai ke fehiʻa ʻe ha tangata ki he tamai, faʻē, uaifi, fānau, tokoua mo e tuofāfine, mo ʻene moʻui, ʻe ʻikai faʻa hoko ia ko ʻeku ākonga. Pea ko e foʻi taitolo eni ʻoku lahi ʻaupito hono talanoaʻi ʻi he fakakaukau ko e ākonga kita, pe ko e ākonga koe ʻa e ʻEikí. Lahi ʻaupito hono talanoaʻi ona ʻa e taitolo ni. Ka ko e talanoa ko e ʻEikí, ʻoku ʻi ai e makatuʻunga ke ke hoko ai ko e ākonga ʻa e ʻEikí. ʻOku ʻi ai e makatuʻunga. Ke ke hoko ko e ākonga ʻa e ʻEikí, ʻoku ʻi ai hono makatuʻunga. Ko e lea ia, ko e talanoa fakatātā ia ko e ʻEikí. He ʻoku tau sio atu tautolu ia ʻuhinga mālie pē ia. Kapau ko ha ʻouna mo haʻane pisinisi. ʻA ia ko e tala ngāue ʻoku fai. Ko e tala ngāue ʻoku fai. Ko e tau pehē pē ko e tala ngāue ʻoku fai, ko e fiemaʻu ha tokotaha ngāue, ke hoko ko ha tokotaha ngāue ki heʻeku pisinisi, ha tokotaha ʻoku fakaʻuli fōkilifi. Kapau leva ʻe haʻu ha tokotaha ia ʻoku talamai ʻoku ʻikai ke fakaʻuli fōkilifi, heʻikai lava ia ke hū, ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ʻoku nofo ʻi mui he ʻouna. He hoko ʻene fakaʻuli fōkilifi ʻaʻana ia ko e tokoni ia ki he ngāue ʻene pisinisi. ʻOku langa hake ʻene pisinisi, ʻo kapau ʻe poto, ʻi heʻene poto he fakaʻuli fōkilifi. ʻA ia te te sio kita ia ko e talanoa ʻa e ʻEikí, ngaahi makatuʻunga ke ke hoko ko e ākonga, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ko ha filifili mānako e ʻEikí. Ka ko e foʻi fakakaukau ko ia ʻa e pule. Fiemaʻu he pule ke langa hake ʻene pisinisi. ʻOku fiemaʻu ha taha ʻoku haʻu ke poto fakatatau ki he lēvolo ʻoku fiemaʻu ʻaki he pule. ʻOku mahino e pule, ʻoku fiemaʻu ha tokotaha fakaʻuli fōkilifi. Pea kapau ʻoku ke haʻu ʻoku ke vale, ʻe ʻikai ʻaonga ia ki he ngāue ʻa e ʻouna. ʻA ia te te sio kita ia ki he fakakaukau ko ē ʻoku nofo atu ʻaki he pule, ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku ne hanga maluʻi. ʻOku ne hanga maluʻi e pisinisi ʻa e pule ke ʻoua ʻe haʻu ha kaihaʻa ʻo hū atu ki ai. ʻA e foʻi fakakaukau ko e poto ʻi he fakaʻuli fōkilifi. Ke ʻoua ʻe haʻu ha tokotaha noaʻia pē ia ʻo hū ki ai. ʻA ia ʻoku te sio atu leva kita ia ʻoku ʻikai ko ha fakakaukau ko ha filifili mānako. Pe ko e fai ʻe he ʻEikí ko e ʻuhinga ko ha toe fakaʻuhinga, ko ha toe ʻuhinga ange. Ka ko e ʻuhinga pē ʻa e ʻEikí ia, ko e ʻuhinga ko e langa ʻoku fai. Ko ʻene puleʻanga. He te tau fakaʻuta ange ki heni. Kapau tau pehē ko e ākonga, ko e ākonga kita ʻo hai? He kapau te pehē ko e ākonga kita ʻa e ʻEikí, ka ʻoku ʻikai ke te maʻu ʻe kita, pe ʻoku ʻikai ke te muimui kita, pe ʻoku ʻikai ke te ki he makatuʻunga ʻo e ākonga ʻa e ʻEikí, ko e ākonga kita ʻo hai? Kapau ʻoku ʻikai ke te lotu ʻanitā he tokotaha ʻoku te lotu ki ai, ko e te lotu ki he hā? He ko e lau ko ē ʻa e ʻEikí, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e makatuʻunga e ākonga ʻa e ʻEikí. Talanoa e ʻEikí ki ai. Talanoa e ʻEikí ki heni. Meʻa lalahi ʻaupito ʻene talanoa ki ai e ʻEikí. Ko e ākonga ʻaʻaku, ko e sitepu ʻoku tolu. Ko e liʻaki, naʻe ʻosi lea pē e ʻEikí he konga tohi ʻe taha, liʻaki hono kita, fua e kolosi, pea hoko ko ʻeku muimui. Ko eni ʻoku hanga ʻe he ʻEikí ʻo toe momomomo iiki ange. Ke ke hoko ko ʻeku ākonga, kuo pau ke ke fehiʻa, ko e foʻi lea naʻa ne ngāueʻaki. Fehiʻa ki hoʻo tamai, fehiʻa ki hoʻo faʻē, fehiʻa ki hoʻo fānau, tokoua, tuofefine, fehiʻa ki hoʻo moʻui. ʻA ia ʻoku te nofo pē kita ʻo sio atu. Ko e kiʻi foʻi māmani pē ia ʻa kita ia. He ʻikai te te lava kita ia, ʻoku te sio atu ko e foʻi māmani pē ʻa kita ia, ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻEikí. ʻA e meʻa ʻoku te ʻofa ki ai. Ko e tamai, ko e faʻē, ko e tokoua, ko e tuofefine, ko e fānau. Ke ʻilo e fakakaukau, ko e fakakaukau ko e kiʻi foʻi māmani pē eni ʻa kita. Ko e fehuʻi leva ʻoku pehē. Kapau ko e hā e palopalema, ko e hā e meʻa ʻoku makatūkiaʻanga ʻaki ʻete ʻofa ʻa kita ki heʻete fāmili, pea hoko ia ko e makatūkiaʻanga ʻete muimui ki he ʻEikí. He ko e talanoa ko ē ʻEikí ko e palopalema ia. Kapau ʻoku ke fie pehē ke ke hoko ko e muimui, ka ke ʻofa koe ki hoʻo fāmili, ko e fuʻu palopalema ia, he ʻikai ke lava koe ke hoko ko e muimui. Ko e fehuʻi, ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? He mahino pē talanoa ko eni ki he fehiʻa ko eni, ʻoku ʻikai ko e hangē ko ʻetau fakaʻuhinga. He ko ʻetau fakaʻuhinga ko ē ki he foʻi lea ko e fehiʻa, ʻoku tau fakaliliʻa. Ē? Tau fakaliliʻa ki ai pea kuo ake ngaahi ʻulungaanga kovi ki heʻetau faʻē, mo ʻetau tamai, mo ʻetau tuofefine, mo ʻetau tokoua, mo ʻetau fānau. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e ʻEiki ia ki he fakaliliʻa ko ia. Ka ʻoku ʻuhinga e ʻEiki ki he sītuʻa moʻoni. Ko ʻetau loto. Ko e meʻa ʻoku ʻofa ai hotau loto. Ko ʻetau loto. ʻI ai foki ʻetau fakafanongo pehē. ʻE anga e fokotuʻutuʻu pehē. ʻOtua ʻoku fika ʻuluaki. Fika ua e fāmili, fika tolu e ngāue, pea hokohoko hifo ai e ngaahi meʻa. Ko e talanoa ʻaho ni ʻoku kehe ia. Ko e talanoa ʻaho ni ia, fiemaʻu he ʻEiki ia ʻa e loto ʻa e tangata, foʻi tokotaha pē ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ʻe fika ua ki ai, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa fika tolu ki ai, ʻoku ʻikai ke toe laine ha meʻa ia ai. ʻIkai ke toe fika ua ha fāmili, ʻikai ke toe fika tolu ha fānau, ʻikai ke toe fika fā ha meʻa, ʻe taha ia. Fiemaʻu he ʻEiki ia, ko ʻetau ʻofa kakato ke fika taha pē. Neongo pe ko e hā e lahi faufaua hoto loto. ʻA e fuʻu fale koloa ko ia, neongo e lahi e fuʻu fale koloa, ko e mataʻikoloa pē taha ia ai. Fiemaʻu he ʻEiki ia ko ia pē taha ʻi he loto ʻa e tangata. He ko e hā e taumuʻa ʻa e ʻEiki? Ko e taumuʻa ʻa e ʻEiki ki ai. Ko e hā e taumuʻa ʻa e ʻEiki ki ai? ʻA ia ʻoku te sio atu leva kita ia ki he meʻa naʻe hanga he ʻEiki ʻo fai. Ke makatuʻunga mei he, te sio kita ki he foʻi talanoa ʻa e ʻEiki ia ʻo fuʻu. Ko e tuʻunga ākonga ʻoku ʻikai ke hangē ko ʻetau fakaleaʻi ʻo maʻamaʻa. Ke hangē ko ha foʻi taitolo pē. Ko e tuʻunga ākonga ia, ko e fuʻu foʻi tuʻunga māʻolunga ʻaupito ia, ko e ui ia ʻa e ʻOtua ki ha moʻui ha tangata. Ko e talaange foki he ʻEiki ki heʻene kau ākonga ke pehē, mou ō ʻo ngaohi e kakai kotoa pē ke hoko ko ʻeku ākonga. ʻA ia ʻoku te sio atu leva kita ia ki he moʻui ʻa e tokotaha lotu kotoa pē ʻoku fiemaʻu ke hoko ko e ākonga ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke tau muimui kuikui ki he ʻOtua. Ka ʻi heʻetau muimui ki he ʻEiki, ʻoku tau muimui fakatatau, pea tau lalaka fakatatau ki he maama, pea mo e moʻoni, ʻene lau, ʻene folofola, pea mo ʻene moʻoni. He ko e fili ʻoku kehe atu. He ʻoku te sio atu kita ia, kapau te nofo he fakakaukau, ko e ākonga kita ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku kau te kei ʻofa pē kita ia ʻo muʻomuʻa ki he meʻa kehekehe, ʻo hulu ange ki he meʻa ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai e palopalema heni. Ko e tēvolo. Ko e laumālie ʻuli. Ko e laumālie tēvolo. He ko e foʻi fakakaukau pē ia. Ko e fakakaukau pē he. Ko e ākonga au ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ʻi hoʻo fakakaukau, ko e ʻalu ki he lotu, ke fua e kavenga, ke fua e ouau, pea ke pehē ko e ākonga kita ʻa e ʻEiki. Ko e ākonga fakaʻatamai. Ka ko hoto laumālie kita ʻoku ʻikai ke moʻui ia. Ko hoto laumālie kita ʻoku ʻikai ke fetaulaki ia mo e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke fika, ʻoku ʻikai ke hangē ko e fakaʻamu e ʻEiki, ke fika ke hoko pē ʻEiki ko e foʻi taha pē ʻi he laumālie. He ko e ngaahi fua ʻe mei ai. Ko e ngaahi fua ʻo e ākonga fakakaukau, ko hoʻo ʻalu ki he lotu, pea ke fua e ngaahi ouau, pea ke foki mai pē koe ʻo fai e foʻi moʻui tatau pē. Kei lalanga pē ha ngaahi lau ia. Pea kei lalanga pē ha ngaahi kovi ia ki ho kaungāʻapi. ʻA e meʻa pē taha ʻoku fakaʻamu he ʻEiki ke ʻoua ʻe fai pehē ʻa e moʻui, ʻoku ʻikai ke fai pehē ākonga ia. Ke lalanga ha kovi ai ki he moʻui ʻene kaungāʻapi. Ko e kaungāʻapi, ko e meʻa ke ʻofaʻi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke laiki, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke moloki. Ka ko e kaungāʻapi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke lalanga ha kovi, ke te fai ha lau ki ai. Pea ko te aʻu pē ki he tuʻunga ko ia, pea te ʻilo ko e foʻi fakakaukau pē ʻoku te maʻu. Ko e foʻi fakakaukau ʻoku pehē mai, ko e ākonga kita ʻa e ʻEiki. Ka ko hoto laumālie, ʻoku ʻi ai e laumālie kehe. ʻOku ne fakahēʻi kita. He ko e lau ko eni ko ē ʻa e ʻEiki he tuʻu ko ē ʻa e konga folofola. Hanga he ʻEiki ʻo haʻi e foʻi, he ko e foʻi step ʻuluaki ia. Foʻi step ʻuluaki fiemaʻu he ʻEiki ke tokotaha pē ʻi hotau loto. ʻA ia ʻoku sio atu ko e ʻoku nofo sio fakatātā ki heni. Ko e nofo sio fakatātā ki heni ko ha kiʻi tokotaha masiva. Ko e sio atu ʻoku tangutu he veʻehala. Pea ko e tangutu ko ē tokotaha masiva ko ē he veʻehala. Neongo ko ʻene tamai, ʻi ai ʻene faʻē, ʻi ai ʻene tokoua, ʻi ai mo ʻene tuofefine. Ka ʻoku tangutu masiva ia ʻi he veʻehala. Ko e talanoa tala fakatātā ʻa e ʻEiki naʻa ne pehē. ʻI heʻene lolotonga ʻene tangutu masiva ko ia, talaange, ʻi ai e meʻa ʻoku hoko he tafaʻaki ʻe taha, tafaʻaki ʻEiki. Kolekole ki tama. ʻIkai ke ne hanga ia ʻo ʻiloʻi, ʻa ia ko ʻene foʻi māmani pē ʻaʻana ʻoku nofonofo pē ai. Aʻusia ʻaʻana ʻoku nofo pē ai. ʻI ai pē. ʻIkai ke toe lava ʻova. ʻIkai ke ne lavelave ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne fakatokangaʻi. Talaange ʻe he tama tuʻi ki heʻene tamaioʻeiki, mo ʻalu ʻo ui mai e tokotaha ko ia. Mo ʻalu ʻo ui mai e masiva. Mo ʻalu ʻo ui mai e tukuhāusia. ʻOku ou nofo ʻo sio loto atu ki he tangutu e tokotaha ko ia. ʻA ia ʻoku ou nofo ʻo sio atu, ko e lolotonga ʻete pehē ko ʻete kiʻi foʻi māmani pē eni. ʻOku lolotonga ʻete pehē ko ia pē, ko ʻete aʻusia pē, ko e moʻoni pē, ko e tali pē ia. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ope ange ia. ʻOku ʻi ai e moʻui ʻoku ope ange ia. Ke te hoko ko e ākonga ʻEiki. Sio ki he ala ʻEiki, ala mai he lotolotonga, ʻikai ke ala ha taha ki ai. Ala mai ʻEiki ia, toʻo ia. Fakafoki e laumālie kiate ia. Pea hoko pē ʻEiki ia ko e foʻi taha pē ia. He ʻoku tau ʻosi ʻilo kotoa pē. Ko au foki ko e tuku masiva. Ke ʻilo ko e taimi ko ē ʻoku taʻaki hake ai kita ha taha mei he luo. ʻOsi pau ʻete mate, pea kuo ʻosi pau hoto tuha. Pea ko ʻete nofo kita ki ai ko e ke te haʻa ʻamanaki. Pea ko e taimi ʻoku makape hake ai e tokotaha ʻoku taʻe ʻi ai haʻa ʻamanaki. Lue hake ʻa Sione, sio hifo pea ʻalu. Lue hake ʻa Pita, lau mai pea ʻalu. Lue hake ʻa Mele, lau mai pea ʻalu. ʻO hangē pē pea lue mai e ʻEiki ia, sio mai, pea langa hono fatu he ʻofa. Pea ne ala mai leva ia ʻo toʻo hake kita. Ke ʻilo ʻete tuʻu hake ko ia. Ko ʻete tuʻu hake ko ia, ko e foʻi ala ia ʻoku mamaʻo ʻaupito ia mei he tuʻunga ʻoku te ʻi ai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ʻe sio mai ʻa Sione naʻa te tō he luo. Kuo fakakofu kita, kuo fakanaunau kita. Kuo ʻomi ha ngaahi naunau naʻe ʻikai ke te, ʻa ia ʻoku te laka atu he ngaahi meʻa ʻoku foʻou. ʻOku te ala atu he ngaahi meʻa ʻoku foʻou. ʻOku te tui ha vala ʻoku foʻou. ʻOku te kai ha meʻakai ʻoku foʻou. Pea ʻoku te inu ha vai ʻoku foʻou. Pea ko e lau, pea haʻu leva Sione ʻo pehē mai kia kita, naʻe lue hake ʻo fakalaka. Pea ne sītuʻa meia kita. ʻO fai mai ha faʻahinga lau. Ka te fakafetaʻi pē kita mo te fakamālō ki he ʻEiki. He ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ala mai ʻa Sione kia kita. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fika ʻuluaki kia kita. Fakaʻamu he ʻEiki ke fika taha pē, ke tau ʻiloʻi ʻene meʻa ʻoku fai. Ko ia pē taha. Ko e ʻEiki pē taha. Fatongia e anga ʻene ohi e ākonga, ko ʻene hanga ʻo toʻo mai e taʻeʻiloa. Ko koe mo au. Kehe fakakaukau e ngaahi ʻaho ni. Fakakaukau e ngaahi ʻaho ni ko e ākonga pē kau faifekau, mo e kau sētuata, mo e kau maʻu lakanga. Kehe ʻaupito e fakakaukau ia. Ka ʻoku ʻi ai e fakaʻilonga ʻo e kakai ākonga. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo silaʻi ʻene talanoa ko eni ʻaki e veesi 27 naʻa ne pehē, kapau he ʻikai ke ke fua kolosi, pea ke muimui mai, ʻe ʻikai, ko e fili ko e ʻEiki, he ʻikai ke hoko ko hoku ākonga. Ko e foʻi meʻa ʻoku silaʻi pea ko e foʻi fakaʻilonga ia ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻilonga he moʻui e ākonga. ʻA e meʻa ko e fua kolosi. Manatuʻi foki e fua kolosi, ʻoku kehe ia. He ko e fua kolosi, taimi ko ē naʻe haʻu ko ē ʻEiki, fai mali ʻi Kēnani, ʻi Kena. Fai mali ia ai. Hanga, ka ʻoku ʻikai ko e fua kolosi ia. Hanga pē ʻEiki ia ke ʻalu ke aʻu ki heʻene kolosi ke fua. Hanga ʻEiki ʻo fakamoʻui hake, fokotuʻu hake pipiki mo e heke. ʻOku ʻikai ko e fua kolosi ia. Hanga pē ʻEiki ke ʻalu ki heʻene kolosi ke fua. Talanoa ʻEiki mo e fefine Samēlia. ʻOku ʻikai pē ko e fua kolosi ia. Hanga pē ʻEiki ʻo ʻalu ke fua e kolosi, ʻene kolosi. Pea ʻalu atu ʻo fakatangaʻi ia heʻene kau ākonga tonu. Ka neongo ia naʻe kei hanga pē ʻEiki ʻo mahuʻingaʻia ke fua ʻene kolosi. Pea naʻe fokotuʻu e ʻEiki mo e tokotaha kaihaʻa mo e tāmate. Pea talaange, mou fili pē ko hai. Naʻa nau fili e tokotaha tāmate. Ka naʻe fakalongo pē ʻEiki, ko ʻene fakamaʻumaʻu hifo, he naʻe lahi ange. Pea naʻe muʻomuʻa ange kiate ia ke fua e kolosi. Pea naʻe tā ia, pea naʻe kinisi ia, pea naʻe ʻanuhia ia. Ka naʻa ne fakalongo pē, he naʻe muʻomuʻa ki he ʻEiki ke fua ʻene kolosi. Pea naʻe tuki ia he ʻakau, pea naʻa nau taukaea ia, pea naʻa nau lauʻi ia. Pea ne pehē mai, fakamolemole ange kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi e ngaahi meʻa ʻoku nau fai. He naʻe mahuʻinga ki he ʻEiki ke lavaʻi ʻe ia ʻa e fua hono kolosi. Ko e foʻi sila ia ʻoku silaʻi ʻaki e moʻui e ākonga. Ko e fua kolosi, ʻoku ʻuhinga ia ko e fakamuʻomuʻa e moʻui ʻi ha toe meʻa. Taumuʻa e fuʻu kolosi ʻa e ʻEiki ke tau moʻui. Ke ʻiloʻi kapau ʻoku ʻikai ko ʻetau lotu ke tau taumuʻa, ko ʻetau kolosi ia. Ko ʻetau kolosi ia tolu, ʻoku ʻikai ko e fua kavenga. Ko ʻetau kolosi ʻoku ʻikai ko e fakamoʻui mahaki. Manatuʻi ko e hina ʻa e ʻEiki ʻo pehē, ʻaho ko ia te ke tala mai naʻa ku fua kavenga, pe naʻa ku fakamoʻui mahaki, te u pehē atu, ʻalu mamaʻo, ʻoku ʻikai ke u ʻilo koe. He ko e fua kolosi, ʻuhinga ʻa e ʻEiki, hangē pē ko e kolosi ʻaʻana. Ko e fakaeʻa mai pē tautolu e fua kolosi naʻe fai he ʻEiki. Ke moʻui ʻa e laumālie, ke mahuʻingaʻia hoto laumālie, ke fakamoʻui hoto kaungā fononga. Ke te mahuʻingaʻia he laumālie ʻete kaungā fononga. Ko e hā e ʻaonga e fua kavenga, mo e maʻu e ouau ʻa e lotu, mo e ʻalu ki he lotu he Sāpate, mo e fai e ngaahi ʻū ni meʻa ni, ka ʻoku ʻikai ke moʻui e laumālie. Pea ʻi he founga ʻikai ke moʻui e laumālie ʻa kitautolu, ʻa e kakai lotu, ʻoku ʻikai ko ha fuʻu loko meʻa ia. Ō mai pē ʻo lotu, foki ki ʻapi. Ō mai pē ʻo lotu, foki ki ʻapi. Ko fē fua kolosi? He ko e fua kolosi ʻa e ʻEiki naʻa tau moʻui ai. Pea ʻoku totonu ke tau fua kolosi ʻa tautolu, ke tau fakaʻata mai e meʻa naʻe fai he ʻEiki moʻo kitautolu. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou ke tau fai ki tuʻa. Ko e meʻa naʻe fai he ʻEiki kiate kitautolu, naʻa ne fua ia ʻeku kolosi. Pea toe talanoa mai he ʻEiki heni, ke tau fua ʻe tautolu ʻetau kolosi. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku silaʻi ʻaki ʻa e meʻa ʻa e moʻui ʻoku ui ko e ākonga. ʻIkai ko e talanoa eni ki ha taha kehe, ki ha tokotaha ʻoku ʻalu ʻo ako toketā mo meʻa. Ko e talanoa eni kia tautolu, kakai lotu ʻi he ʻEiki. Ke tau hoko ko e ākonga ʻa e ʻEiki ʻi he makatuʻunga ko eni. Talu he kamataʻanga, ko e foʻi sītuʻa ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama mei Palataisi. Naʻe ʻikai ke toe moloki, naʻe ʻikai ke toe moloki ia. Naʻe ʻikai ke toe moloki e konga kelekele ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke toe moloki e lotolotonga ʻo e ʻOtua. Talanoa ko eni ʻa e ʻEiki he fua kolosi. Kapau te fatongia e anga e talanoa ʻa e ʻEiki he fua kolosi, ko e foʻi fuofua taimi eni ʻoku fakafoki he ʻEiki e tangata ke ne moloki ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi. Ke ne aʻusia e meʻa, ha meʻa foʻou. Pea tau ʻiloʻi kotoa pē tautolu e ngaahi talaloto ʻoku naʻe talanoa ki ai e kau ākonga. ʻIkai ngata pē hono fakamoʻui kinautolu ka naʻa nau fua honau kolosi. Ko e hā e kolosi e kau ākonga? Te te sio feituʻu pē naʻa nau ʻalu ai. Ko e meʻa naʻa nau, ko e kolosi naʻa nau fua ke moʻui e laumālie ʻa e siʻi kakai. Neongo e ngaahi fakamoʻui mahaki mo e hā, mo e hā, mo e hā, ka ko e meʻa naʻe hulu atu, meʻa tēpū, ke moʻui e laumālie. Pea ʻoku ou tui au, kapau ʻoku ʻikai ʻuhinga, kapau ʻoku ʻikai ke ʻuhinga, kapau ko e ʻuhinga te haʻu ʻo lotu, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke moʻui e laumālie, ko e ʻuhinga ki he hā? Ka ko e folofola ʻo e ʻaho ni ʻoku talanoa hangatonu pē ʻEiki ai. Sio ʻene talanoa fakatātā, foʻi talanoa fakatātā ʻe ua ʻEiki. Ko ʻene talanoa fakatātā naʻa ne pehē ki he mahuʻinga ko ē ʻa e meʻa ko ē he mind of Christ. Ē, ko e meʻa ko ē he ʻatamai pea mo e fakakaukau ʻa Kalaisi. Ko e talanoa ko ē ʻi he tangata ngaohi ui ipu ʻumea. Talaange, ʻalu, ʻalu, pea te u lea atu au kiate koe hoʻo aʻu ki ai. ʻAlu atu e tangata, ʻalu atu ʻa Selemaia, pea ko ʻene tuʻu ʻo sio. Ko e ongo foʻi fofonga ʻa Selemaia, naʻe fakamatala he ʻEiki he mahino kia Selemaia. Pehē lau ko e folofola, naʻe ʻalu atu ʻoku kei lalo tangutu mai e tokotaha ngaohi ipu ʻumea, ko e foʻi lea ko ē naʻe ngāueʻaki he folofola, ko e pehē ko e ipu naʻe maumau. Maumau e ipu. Pea ko ʻene tangutu mai ko ʻene hanga ʻo ohiohi. Ka ha meʻa, ka ha ipu maumau he nima ʻo e tangata ngaohi ipu ʻumea, naʻa ne toe ngaohi, ko e foʻi lea ko ē naʻe ngāueʻaki he folofola naʻa ku mahuʻingaʻia ʻaupito ai. Naʻa ne toe ngaohi ha ipu ʻoku foʻou. Ko ha ipu ʻoku foʻou. ʻO kehe ʻa e foʻi ʻīmisi ʻo e ipu maumau mo e ipu ʻoku foʻou. Heʻikai leva ke lava ke fakamatalaʻi ʻi he ipu maumau ʻa e ipu foʻou. Ka ʻoku lava ke fakamatalaʻi he ipu foʻou ʻa e ipu maumau. He ko ʻenau fai atu ki ai, ipu maumau. Ngaohi mei he ʻumea. Ko e ngaohi ko ē naʻe fai ko ē he tangata, ko ʻenau sio ki he sio ko ē ʻa Selemaia. Ko e sio ko ē ʻa Selemaia naʻa ne pehē, naʻe sio. Naʻe sio ʻa Selemaia ko e tangata ipu naʻa ne toʻo mai, ko e ipu maumau ʻi hono nima, pea ne toʻo mai ʻo ngaohi. Ko ʻenau fai sio loto atu ki ai. Pea ne ngaohi kei maumau pē ia, kae vilo e mīsini ʻo ʻalu ʻene ngaohi. Kae vilo mei he mīsini ʻo vilo, pea kamata ke foomu hake ha meʻa ʻoku foʻou. Pea vilo, pea kamata ke mahino mai ʻa e meʻa ʻoku foomu hake. Pea vilo pē ʻo kamata ke hā mai ko e meʻa ʻoku maumau ʻoku foʻou. ʻO vilo pē, pea kamata ke hā mai ko e ipu ʻoku foʻou. ʻO kehe ia mei he ʻuluaki ipu. Talanoa ʻEiki he ʻaho ni, ko e fakamatala mo e talanoa ʻEiki he ʻaho ni, ki he mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ʻa e hoko ko e ākonga. ʻOku ʻikai ko ha talanoa talalakulaku ʻEiki. He ko e talanoa ena naʻa ne fai. Ko e taimi ko ē ʻoku fokotuʻu ai ha taha, ne fakakaukau ai ha taha ki ha fale ke langa, ko e talanoa fakatātā ia. Kuo pau ke ne fikaʻi e totongi, pea ne toki langa e fale. Kapau te ke ʻalu ki ha feituʻu mamaʻo, kuo pau ke ke fakapapauʻi te ke aʻu ki he feituʻu ko ia ʻaki e kiʻi paʻanga ke fakatau ʻaki ho penisini. He ʻikai ke ke tuʻu pē koe ʻo lele, houa 10 hoʻo ʻalu. Pea ke tuʻu pē koe ʻo lele atu ʻo mate vaeua pē ʻi he foʻi houa 5. ʻA ia ʻoku te sio atu kita ia ʻoku ʻi ai e tēvolo heni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ke ne fakafaingataʻaʻia ai kitautolu. Ka ko e palani ko ē mo e taumuʻa ʻa e ʻEiki ke ne fai ke aʻu. ʻAlasi he ʻEiki e moʻui ʻa koe pea mo au, ke ta fai ke aʻu. Ke fai e lotu ke aʻu. Kapau ke langa, ʻoku ke langa ke aʻu. Kapau ʻoku ke lele, ʻoku ke lele ke aʻu. Kapau ʻoku ke ala, pe ko e hā ha faʻahinga meʻa ʻoku ke fai, ʻoku ke fai ke aʻu. He ko e talanoa ʻa e ʻEiki, ʻoku ko ʻene taumuʻa ke ʻoua ʻalu ʻo tautau. Kapau fai e lotu, ʻikai ke lotu ʻanitā ʻi he ʻEiki haʻana e lotu ʻe tautau. Kapau heʻikai ke fai ke ui kita ko e ākonga, ka ʻoku ʻikai ke te nofo malumalu ʻi he moʻoni ʻa e ʻEiki, ʻe tautau e ngāue. Pea ʻe ʻalu kovi e ngāue. Pea tūʻulu e ngāue ʻa e ʻEiki. Hili ange ko ia, lele pē lotu ia, lele pē ʻa e fua kavenga ia. Ka ke fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ʻoku hūhū mai ki he lotu, ko e ngaahi nāunau fakakakano, ko e ngaahi nāunau fakatangata. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku lau he kāingalotu, ʻoku ʻikai ke nau siʻi ʻilo ha meʻa, nau pehē pē ko e lotu pē eni. ʻOku fai pehē pē. Ko e tuʻunga pē ʻoku tau ʻi ai, ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau fai. Ka ʻoku ʻikai ko ia. ʻOku tau ngaʻunu atu ko e kuonga fakaʻosi eni ʻoku tau nofo ai. Kapau heʻikai ke laine ʻetau moʻui pea mo e folofola, ʻoku fakatau ange ki he ʻEiki masi. Sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko. Fakatau ange ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo huluhulu kitautolu he moʻoni ʻene folofola. Ke ne huluhulu kitautolu ki he ʻulungaanga ākonga ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke taumuʻa ʻa e ʻEiki ki ha tokotaha masi. Fakatau ange ki he ʻEiki ke ne ʻoatu e loto ʻataʻatā mo e fakakaukau ʻataʻatā. ʻOku ʻikai ko e tokotaha koe kehe meia koe. Ko koe tonu. ʻOku talanoa mai ʻEiki kiate kitautolu tonu. Kaveinga ʻoku pehē mai. Ko e makatuʻunga ʻo ha ākonga ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni.